Mai tuni pen bang e special day khat hi. Hi a khawm tuang tawh ka din khawm theihna dia bang tan hiam thu a kingetsak hi in maw, hong siang nget mai ning in ah. Nget cita kingen in ah, amah i a kikhel ci diam maw, a kha lam ahi zong a taksa lam hong khel i zak takte na taka lungdam a kiko hi in ah, pulpit ah hi ciang a hong kah theih ni a sin ciang a om pen tuni in ka lung a dam mahmah a, kei ai tuam bang a ngaihsun ka hi a tuni in ah, ama tungah letsong bang pia thei leng a hoih mahmah ding in ah, tuni bel letsong pua kang in maw, a yang Topa'n thupha tampi tak hong pia ta hen. Tua man tuni in khangnote makai thei zah khop dia pulpit hong din tak ciangin ah, Topa hong lamsang i Topa Pasian ahihnate i theih in ka lungdam hi. Tua man tuni Lai Siangtho simna nei dia tuni bel, khangno hun, khangno makaite ahi zongin ah Pasian hong sehna tawh kizui in ci mai ning, khangno hun ah hun ka zat theih man ka lung a dam mahmah a, Lai Siangtho simna i nei dia a, Lai Siangtho pen Thuhilhsia mah sim tangtang leng hoih ka sa a, Thuhilhsia lian 11 a neu 9, 10, 21, 12, 13 tuteng sim kalval suk leng ka ut a. Thuhilhsia lian 11 neu 9, khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen lamtak ding phawk gige un. 11, 10 ah, note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun uh sau vei lo ding hi. 12, 1 ah, na lungkham hun hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno laitakin nang hong piangsakpa phawk in. 12, 13 ah, hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek om a, mihing hong piansakna a thubulpi pen in, mihingte hong kipiansakna a thubulpi pen in, khatna ah Pasian zahtak ding, a nihna a thupiaknate manna ahi hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tanchin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat hong nei ning. Topa, ka lungdam mahmah hi. Na tate Topa, tuni-in March kha ni 12, Saturday ni Topa, ki ni-in khangno hunte nuamtakin nong zangsak a, 2022 kum pen a lamdang taka hun ka zat kum dih uh Topa, nangman a banbanin Topa, kha nih bang nong zosak a, kha thum dektak Topa, lang bang paito ta ka hih manun lungdamin hehpihna kong phat uh hi. Tuni a gen dih thu le la khempeuh lakah na tate a thakin Topa, thu hong pia a, ka kam ka muk ka nuntaknate zanga ka genkhak thu le late pen ka zat dih uh leh Topa, ka nuntakpih ngiat un thupha nong piak dingin na kuam Jesu na min siangtho a thakin na khutah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei, vekpi in tu kik ni ngei. Khawmtawng pen a hun bei hi loin a kipan. You start again a cih bang a kipan hi ta hi ve. Khatvei a dinna a kipan ahi a, a hun bei vet lo. A kipan tu, a kipan tuni-in ah hih na dinna na sulin nang zuizui dih ta hi. Pasian a pen hih thuthukpi theih mateng a, a thuman phatna a kithei lo ve. Tuni laitak a chairman dena, pawlkhat tena chairman a sep uh ciangin ah, ahi lelet khawng thupi sa in, a thunep nawi, a thunengkai khawng a gen gawp a, thuzasate thu a zasak uh ciang pawlkhat thuzaksakna sermon khawng a pia mawkmawkte thupi sa loin, ken thupi ka sak pen kikhel a Topa dih a pulpit ciang dong a zuan a, Pasian a zahtakte, a thutom gente, a thusau gente, a neng a nok, a nawngkai cihte kei buai lo. Topa a dih a nuntakna a piak hi min, Topa thupi ka sa hi, Topa nuntak tang ta hen. Tuni-in na khangno lai uh cin thuhilhsia nong gen dih tekin, khangno lai cihte kuate hiam? Hih dan a kizemzek lakte maw le? Ahih kei leh Dialpa Khimte maw le khangno ka cihte. Ahih kei leh Myanmar Bulte maw. Ahih kei leh tuni a kikhawmte maw. Hi lo. Naupangte in ka tangvalte, numeite in ka nungakte a cih leh, putekte in ka tangval lai, ka pitekte in ka ngaknu lai a cih kikal teng hi ei. Topa nuntakna tang ta hen. Halleluiah. Tu kikal teng ahi ve. Khangno a cih. Khangno a kici pen a mi hampha mahmah. Naupang bahua teng ci mai nin te khin to ina. Papi nupi dia tentan laitak ahi a, thupha tampi tak sum le pai hauhna dih pilna siamna a zon hun laitak hi a, a manpha mahmah. Mangten bang a ci tam maw? Golden Age ci hi. Kham kum. Sui kum ci dan ei pa va. Hih khangno hun pen sui hun, kham hun. Ahi a thupi mahmah hun ahi. Hih a thupi mahmah hun laitak pen i zat khela le i khantawna ding a kisum dikdek ahih man tuni-in ah hih thu a deihtakin ah tun hih laitak Lai Siangtho tua ka sim den a kong sim teng lon ngah khin ding na hi ve vaw. Na lon ngah dia kong sim hi lo. Na zuih dih uh a kong sim hi ei. Halleluiah. Lon ngah thei cih khawng bang thupi lo. Thugen siam cih zong thupi lo. Na zuih uh a na nuntakpih dih uh a thupi mahmah hi cih pen tun a thakin ka theih ding ka deih hi. Tua manin ah thu hi lo sia. Tuni a pen sermon kei bel common language ba common sermon dan dia hong gen nuam ka hi a, khangno lai hun pen dia lai cih mah bangin ah nupi le papi ma, naupang le nupi kikal, papi kikal teng ahi a, tun teng pen a nuam mahmah hun ahi hi. I zi dih khawng i lunghimawh hanga i zi in hong buaisak lo, i ngaihte in hong buaisak hi lel in tuate hong buaisak hanga bangmah ei tawh kisai lo ve. Na ngaih mahmah khat un pasal hong nei a, zi hong neihsa nang, nang tawh a kisai lo tu pen. Pasal hong neihsan, zi hong neihsan bek hi na ngaih mahmah te. A buai hun hi lo, a nuam mahmah hun ahi ve. Ei zong mi khat tawh kingai dih uh ta leh kiteng nai lo ding, numei khat ahi zong tangval khat i ngaih a leh zong bangmah phamawh piatana ve lo. Tua man tuni-in ah khangno, na khangno tawh na khangno uh nuamsa un la, na ut bangbang un gamta un la, nuamta un ahi zong na gamtan uh na uh tawh kizui a Pasian in thu hong khen dih cih bek pen na hi ve aw. Pasian thu hong khen lo dih le nuam phamawh lo ve. Ut le zu ne, ut le pulpit kah, ut le kah lo kikhawm, biakpiakna pia, sum pia, pia, pia lo cih khawng, khawng hi lo hen, a ut bangbang gamta un ci hi lian le bel a nuam mahmah dih napi in, a nuai i sim suk tak cianga na gamtatna bangbang un, na vawh bangbang un na at dih uh cih pen tuni-in a haksa mahmah hun hi. Tua man hih laitakah na lunggim mahna hong tun, lunggim mahmah hun hong tun ma, na lunggim hong tun ma pen a nuamsa na hi uh a, hoihtakin om un, kilung zong kilunggimsak se kei un. Na khangno hun dih uh sawt lo dih ci ziau lo. A hiang kum 40 dekdek khawng i tangval takteh min sawtsa e. En sawtsa lo, min sawtsa. Sia Khup in a gen, zi na nei nai tam peuh ci, nang na zi, nang lawm ngai lo maw ci tawh, man na zi dih ci, ama hong got thei, hong got pah, hong let sunga, heo na zi dih ci hong piak thei lai peuhmah lo, dotna khawng tam. Ina, kum 40 khawng tangval, kei bel 40 phasap keng 35 khawng danin ka tuat hin maw. Tu danin ah, tu laitaka tunin i hi hun pen a khangno hun sawt vet lo hi ei. Khangno hun cih thala i nuntak hun mahmah a sawt lo hi ve aw. Kei bang tun kum 70 bang a cing dekdek hi in maw. A sawt het lo hun a kingaihsun kai. Ka tangval hun pen, ka nuntak hun pen sawt sa nai vet lo hi. Hih laitakah patung bel kei hong zom kha inteh maw, tu lo, nuniang bel kei tung nga deuh khawng hi deuh vak in. Ko bang a teek nuam dekdek kai ve uh. Ka gen mah banga khansau ki-ut in teek ki-ut peuhmah lo lailai in puai peuhmah kai ve uh tu bang. Kizemzem khawng kul maw. Dan khak, tu din tu bang dan khawng ahi a, dena ka gen mah bang sak khangnote aw. I khangno hun a manphat, sui tawh, ngoi tawh kibang a, kham tawh kibat hun pen khangno hun laitak ahi. Nam pha mahmah uh a, tu laitak khangnote, kei khangno, America khawng khangno in a om hi leng maw, nuam ka sak dan ding. Sakol nung zui a ka om bek na leng sum ka deih bang ka zat khawng nuamsa ka hi cia maw. America gam ah sakol nung zui loin mawtaw nung zong zui lo, mawtaw tung tuang hi lai. Mawtaw khuata khawng mawtaw hong pai a ke khap na leng in muh nop sai ve ang. Patung bang bel khat ve hong gen a, a thuthung lam vua amah a hi na, mawtaw cycle a khua bang lut vat hi a patung. Amah zong bang peuhmah hiam cia, khuathung pa lei ling liang a taisuk in cia, amah zong a lei bang lingsak ziahziah a taisuk a inn hi liang aw. A tuzah ciang gam a i om, a om khat pen America gam a om hi thiat in. U ta le an ni nei a kiduh deihdeih nei nuam tak a om in. A tong tungsak pa i Pasian phawk lo a i om khak dih pen a lauhuai mahmah. Dena Golden Age sang Dark Age ahi zah zaw khak dih lauhuai mahmah. Khuamial kum ahi khak dih lauhuai mahmah. Tuni-in ah na lungkhamna hun hong tun ma, nuntakna nuamsak in cih ma, Topa hong bawlpa phawk in cih pen hong piangsakpa phawk ding Topa in deih hi. Tua man tuni-in naupangte i picin ma teng le nupi pi suah ma teng, ei hiah tun PYD pen 13 pan 25 ciang hi a. Bang e? 15 pan le bang ciang hi ta? Lai sap lo maw. 40 khawmtuang nang kum bangzah, 30, 15 pan 30 le khawmtuang bang na deih nawn lo dia. Dau lau dia dia ke. A him ci tuan kei. 15 panin ah i zi neih hun, i pasal neih hun ma teng hi na, lau kei uh nu, ngaknu tavakte. 40 na phak uh hong kisang veve dih lel. 50 na phak uh hong kisang veve dih, khangno hun zi na neih kei uh a le. Pasal na neih kei uh a le, hong kisang veve. Tu hun pen deihtakin tuni-in ah hoihtakin ah lemtuah in kalsuan dih tu pen ka deih mahmah hi. Tua man tuni-in ah khangno hun i cih pen pawlpite dih a sumgum tawh a kibang hi uh teh. Go thupi tak, saklamte in go ci ve nen bel, gam thupi tak i hi hi cih pen na theih ding ka deih. Khangnote na theihna uh a tuni hong hilh, cihtak hong hilh dih kei tuni a. Khangnote pen na khangno hun lai pen pawlpite dih a go gam thupi tak na hih lam uh tuni na theih ding ka deih hi. Hih nainganci tamate bang dan a politician te na a genna bangah khangno hun pen galvan tawh kibang hi ci, galvan. Khangno lai pen galvan tawh kibang hi cin a thupisak mahmah hi. Tua ciangin ah, a tawm hong gen suk lai ning in ah, sumbawl mite dia bang tawh kibang hiam cih leh hih khangnote pen sumzuakna van a kizuakte tawh kibang hi ci. A kizuak cih tak ciang sia lote a kizuak, a siate kizuak lo. Hih khawng a te, a hoihte ne leng kilithan thei mawk in maw. Siantuang a khe dap vom khat kikeh in ah, kikek in. Sian lithan bek ko pai a kisa kilithan thei lo pi. Sumzuakte na sumbawlna, sumzuak tawh a kibang laitakte uh hi. Palikte a din bel, khangnote pen, palikte a nawngkaisak pen, a buaisak pen hi ci bawl a leuleu mahmah. Thu mang taktak lo in, sikan piat thin cin maw. Zu khawng khamin mawtaw hawl ut ci ciat se ci khawng. Palik a nawngkaisakte ahi cin. Tute gen ziau pak ni ngei. Khangno hun pen na khempeuh i kisin nop hun hi. I kisin hun, ahi tentan hun. A hoih la kisin nuam, i duh tam, i deih tam, i muh nop tam. Ten khawng hi na, tuni na, i kisin nop hun, i kep, tu khang i kisin hun laitak, deih ta i kikep siam kisin, steady taka i kisin hun, ahi lam i theih ding na, ka deih mahmah, tuni na, dena cih mah bangin, ahi khangno hun i thupitna pen, kham tawh a kibang. Kikep siam, kizat siam, kideih taka i gamtat siam mahmah hun laitak tentan hi. Na khangno hun lai-a na gamtat na khelhna kha leh i nuntakna pen nasiataka hong kisusia hi ve aw. Manu a ngaknu lai-in tubang dan gamta hi, mapa tangval lai tubang dan gamta hi. Mi kician zo ki, a hiang zi hong nei thei, pasal hong nei thei cih bang ciang sena i om loh ding a tunin. Deihtaka kikep siam hun mahmah hi lam tunin a khangnote ading thu kong gen nuam mahmah. Tua man hih hun pen hun thupi mahmah. Suai hun kham hun cih liang ahi hangin ah, i khangno hun pen hih laitak hun pen bel deihtakin ah kikep siam, i zat siam mahmah ding hun ahi. Khangno lai na lenga hi taleh, a Pasian a zat theih mi tampi tak om a. Guai, D.L. Moody na thei na vua khangnote. Tupa bang pen amah kum 13 in pulpit ah sermon pia thei ta ci ve aw. Moody maw? A ci a. Khangno hun zang Topa hong zat theih loh khat bek ki om peuhmah lo hi. Tu ciangin ah Judah kumpipa Uzia bang pen kum 16 a phakin a pa tutphah tungah kitusak ci maw? Lai Siangtho ah i muhna ah. Kumpi vom a ci khat om ven maw, tu laitak Black Prince pen a kum 16 a phak ciangin ah, Christ kidona ah gal zo gawm hi ngei ci, kum 16 bekin zo, citaka zo mang ci khawng om e. Tu ciangah Ivan mi, mi lamdang a kici khat in ah kum 17 a cin ciangin ah Russia mi, miliante in ah, Russia mi, uliante in ah, kumpi lukhu khusak hi ci. Ei Judah ta na kici Kawlten Judson, Adoniram Judson pen Kawlgam ah missionary hong pai in ah kum 19 bek pha pan hi in ah. Lai bek kum 19 dok leng na kua te. Khawng tuang hi mah kei te. Ang hi ci in mah. Kum 19 phak in ah a nuntakna a luangkham in Judson Kawlgam ah missionary hong pai in kum 6 tak ciangin ah U Naw Kawlte khat Khristian na hong ngah pan bek kum 6 a phak takte. Bang e a paunak khat zong ve aw, Kawlgam ah Pasian thugen sangin a cih khat om ve aw, tu zong om ven maw? Sang kosuk, sang kam zung saw leng a ci dan ka thei bang e la thei kei. Ka gen, na gen dan ing e. Tua man tuni in ah khangno lai na hih hangin kuamah kisimmawhsak ding Topan deih lo hi. I nuntaknate na khangno lai man tuni in ah sangkah thei vive uh teh. Kei zong a khangno hi leng hih dana kizem theih dana ka khangnona a kum a khiam theihna kizem hi leng Sang kah nuam lua mahmah kik e. Mangpau pen hih laitaka nupite ka hit thei hang. Kei zong pau thei lo ve. Ka hot dana pau thei ziahziah lo. A yang Mangkangte, Mangte hehsak pahpah hi ngei. A heh pau teng pen a kamsia teng kithei in maw. Dawk pau le amah heh peuhmah hi. Tudanin na khangno na hun, i khangno hunte pen hoih taka i zat siam ding tun ka lunggulh mahmah hi. Khangno ah i maban ding a lian mahmah tampi tak om a, tute lakah zi zon dan ding kihilh pong mawk dih ni ngei guai. Zi i zon dan ding. Zi zon a kici pen Pasian in ah leitunga hoih lo a cih khat, a cih masak khat om a, tu pen pasal pen khat guaka om ding hoih lo hi, ci a khat veina a genna khat na om a ve. Piancil a lian 2 a neu 18 a maw. Ahi hangin ah hih zi zon ding i deih, zi zonna thu i gen takteh, dena ka gen mah bang khangnote i kum pen 13, 14 phak takteh, ei zong kizutzut nuam pian ta. I sin nop zong tam. Makeup zong zut ta, na kha bang Kawlgam ah tat nawh tat ta. Hoih taka i sin nop tam in ah, ngaknu tangvalna, nungakte bang zong lah a leitung dana ci ni ci leng na, bang e, khasim lai huan pu cu om thei hun hi ta. Tangval note bang lah kum 13, 14 khawng tak cianga a aw khawng a un pian ta. Tulan hun in ah hoih taka i kikep tei theih kei a leh, siavuante sinna ah hih i khangno lai-a siatna ahi zong, haksatna ahi zong i sin nop laitakin, nga hih laitak khangnote aw tunin pulpit ah gen ding zong a kilawm mahmah dia ka gen, ka ngaihsut ahi a. Tu khangno cil, Kawlten pauhsa a cih laitakin ut bangin numei pasal mawhna a bawlte pen a khan sung uah kisia ngiat hi ci. Pasal nei le zong pasal khat tawh lungkim lo. Pasalte zong zi nei le zong zi khat tawh lungkim lo a om mi tampi tak leitung a om hi. Tu pen a kizat hun, amau i lunggulh, silsa lunggulh la a kizat khelh siatna tampi tak om cih pen hi. Siavuante muhna a kigen ahi hi. Tua manin a khangno hun lai, khangno hun lai-a tun khangnote na theihna uh a 14, 15 pawl, 13 pawl, na nu na pate uh sang uh a no i na kikholh nop uh, na ngaknupih na tangvalte nute pate sang i zawk hun om hi ci e. Tulaitak nute pate thupi simkhol lo uh ta le hong paisak kei le zong kikholhna i heh suak aw pa, tu bang hun om ahih manin hih hun pen a lauhuai hun mahmah hun ahih lam tuni theih ding ka deih mahmah. Tua man tuni in ah a nu a pate sanga a pasalpih a numeipihte a i zawk hun, hun om hi. Lai Siangtho gen mah bang, pasal in a nak guh, pasal a dia a nak guh a omna lunggulh mah, pasalte lunggulh mahmah hi ci. Numeite in zong a nak guh a nei pa a le nuai pen lunggulh mahmah hun om ta, om hi ci. Tu kum 13, 14, 15 pawl hun takte. Tua man tu lunggulhna ci diam aw, numei pasal lunggulhna pen lawm deihna hun hong khangto in, tu pana a kikhangto i lungsim tawh tu bekah a kitaito ahih lam tuni in ah kei zong ka na sitsa ahi a. Tu nute pate sanggam pianpih laizomte sang zong khat veivei i kithuahpih lawm le gualte tu nuam i hun hoih ngah ding utin America gam bang zong nasakin buaina a piang ahi. Naupang neu khak a boyfriend girlfriend nei-in kikem lo a ut bang a gamta uh gam ahih lam tuni theih ding ka deih mahmah. I golden age, i kham hun, sui hun pen i siatsak ding pen a lauhuai mahmah. Tuni i zatkhak ding a lauhuai mahmah hi cih pen tunin a takai theih ding ka deih hi. Hih hun pen naupangte zong high school khawng hong lut ding hi to ta hun ahih manin, bang hiam maw, nopsip cite, nopsakna tuamtuamte na nasakin hong kalsuan thei a, haksatna tampi tak i tungah hong tung thei lam tunin khangnote tungah zong tunin hoihtaka tadih i piak ding thupi mahmah a, thu ngetsak ding thupi ding hi. Nute, a diakin nute pate aw, khangno huna na tate uh kigin ni-a biakinn nong paipih uh pen no va ding zong hi in cin, na tate uh a hoih a, a nuntak ding na deih manun zong na paipih hun uh om ding hi cih pen tuni-in ah Jesu min tawh hong hanthawn thawn leng Topa minthanna tang ta hen. Pasal khat tawh lungkim ngei lo dingin ah Topa in deih het lo a, tua man deihtakin hiah a magazine khat bang hiam ka simna khat om a, Southern Baptist te na ci. Southern Baptist te na zungbuh khat, zungbuh nei uh hi ci. Pasal neih ma, zi neih ma, bang hiam maw, true love ring cih khat nei ci ve aw. Pasal a neih ma, numeite na ngaknut lai uh a tu ring bulh in ah, pasalte in tu zungbuh bulh in ah, kei ka pasal neih ma-in, ka zi neih ma-in numei tawh lumkhawm lo ding cih zungbulh hi ci. Zi a neih takteh, pasal a neih takteh tua a zungbuh pen pastor pa at ngiat. Tua pen thupi ka sak mahmah hi. Tu ma in zong laitak i hiam koi ah zong gen khin hi. Tua man tuni-in ah i pasal, i zi lo dingte khawng ut banga gamtatpih ding Pasian deih vet lo hi. A deih a deih vet lo. Tuigu pen dena kawmtuang hi a pai kha khang amah hun a tawp hi kei ciah mah tui nong sul zuih hi lel mai. Tua man tuni-in ah ei Zomite diak bang pen nam thupisak, pawl thupisak te hi a, nupi khat in ah a tapa pa kiangah, "Bawi aw, na zi ding pen maw, na pute lam hi leh," ci-in a gensak ci. A pute lam ci-a te ni nungzui mah ei thupisak e. A tua kum hong sawt to in a nih ta, a tua zo lo en thei ka, a nihna tak ciangin ah, "Bawi aw, na zi ding pen khuapihte mah hi leh maw," a ci. A kum hong sawt takte zo tuan lo tam thei ka na, "Bawi aw, na zi ding pen ei pau a a pau Zomi, Zomi hi leh maw," a ci ci. Tua khit takte, tua zong a zo tuan lo, a kum a tam takte, "Bawi aw, na zi ding pen ei pau a a kiho thei khat hi bek leh maw," ci. Tua zong sawt to leh, "Bawi aw, na zi ding pen Zomi hi leh," ci-a a deih hi thei lo ciangin, "Bawi aw, na zi ding pen numei hi leh maw," ci, ci a tawh. Tua ciang dong a kitung thei mawk e guai. Khal mahmah vua tuni a thugente pen. Zomite tuni-in i zi ding, i pasal ding, kei bang hong gen mai leng, ka pa'n i khuapih lote tawh teng vet ken hong ci ahi ve. A hang kei la vak suk vak to vin maw. Ka pa dong mel lo vin a vak suk vak to vin sang pen a sak kha hong kahsak in, teddy bear hong kahsak tawh, zangkong hong kahsak tawh. Ngaknu mel hoih nono muh takteh, en en e, khat veve. En kokok in. A tute la i zi ding peuhmah peuh kibuaipih. Khat bang pen ka lawmte khat tawh nungak mel hoih khat ka zuihzuih ua leh zangkong ah lawm en sin. I lawmnu naupai, naupai la kilawm a gilvah pian bawk cin. Ai, kileh kei na sa ka taisan ving lo. Tuzah dang liangah i zi dih kha i buai mahmah e. A hiang tu pen Topan deih lo khol lo dan ahi ve. Paunak 27 ah i zi zon dan dih. Lai Siangtho na hi lena. Hih pen khauh pai sa pian kai ve. Zi na neih sawm ma le Paunak le 24:27 ah na nuntakna dih zong masa inla, na nek ding a kicin ciangin na inn ding lam inla, zi le ta nei panin cih Paunak sungah na om lai cianga hih bel khauh pai sa pian ken. A hiang tu zong ka tangval lai-a a thei lo i tuan khol lo. Ken zat sawm lo. Tuni a i thugente maw i kigen hangah i zat dih napin zat sawm mel loin ngai tengtangin a thugen bang ei ta, e hoih tuak mai e, e thupi kei, ken zat sawm keng peuh i cihcih khakha le peuh i Pasian thugen pen a laka a mawk nai de ve. Siapi Gin Khua Thang, Tedim a Siapi Gin Khua Thang tan 10 siapi maw a kizahtak mahmah. Kei hunin bel a melmul bekin na om nawn kei cin. High school ka kah takte Tedim ah amah zong Kawlpau siam khol lo. Manglai tan 10 khawng ahi a nga Kawlpau siam khol lo ina. Siazi bia tua mah le cin. Vak mawkmawk de ci pen. A laka. Vak mawkmawk de cina. Siazi bia tua mah le a ci le. A laka a cina. Tuni-in Pasian thu gengen din, Lai Siangtho zong lot nganga din, i zuih kei a le a laka. Tuni-in sanggamte aw, i Lai Siangtho pen a thuthukpi nuntakpih dia Topa nong gelsak ahi. Zi na zon sawm a le khatna ah leitung vantung a neipa zi hong pia thei Pasian kiang thu ngen in. A nihna zong dena a gen mah banga sum le pai hoih taka thalawh ding, hoih tak ma inn le lo neihsa lamsa kicin takte, inn bang i neih khit takte zi nei leng. Tun tangval khawm tuang inn a nei nai na, hih laitakah inn a neihsa tangval khawng om ci leng maw? Ko bang piang dei gente khawng khat tawh kiteng le neih peuhmah e. Inn nei khin hi ve. Inn kisam nawn lo. Cih khawng ko na aw fafa hi na. Tu ciang hong ngah zo nai. A yang ci inn le lo nei lote sang a sa ta zaw. Very good a, a cih bang dan a. Very good mahmah. Tuni-in sanggamte i nuntakna sungah aw, halleluiah, nu le pate na deih le Pasian na deih zon kul hi. Zi zong maw, na nu le na pate na deih ding Pasian deih zon kul hi. Tuni-in Pasian lah dong mel lo, nu le pa lah dong mel lo a, a pai vauvaute pen a tawpnate a laka khawng a om khak lauhuai mahmah sa ing. Tunite zong Pasian zahtakna thupi mahmah hi. Tua ciangah nu le pa in zong a deihsakte Pasian in hong deihsak ding cin ken ung mawh ing. Bang hang, na tate a hoih lo peuhmah pia nuam kei nite. A duh loh zong an naungek ahi zong a duh loh zong an kipia nuam kei. A duhte mah pia nuam a, i tate i it dan pen ta neisaten thei ding. No hi lai ta tangvalte bel na pate nong it dan thei nu cin. Na nute hong it dan pen thei nu cin. Ai hang a thuk taka thei lo ding e. Ka nute ka pate nong it mate cih ciang bek ai. Tangvalte khawng, nungakte khawng, na vak uh ciang na nu na pate uh na ciah mateng uh a ihmu lo pawlkhat om ahi ve. Nong mawtaw khawng tawh vak i nuamsa na um hang. Tunin pate hong itna. Tua ciangin ah upna kibang thu i nget dih. Zilelh pen ol mahmah hi. Haksa het lo. A thu mang ziau leng i la leh ziau lo. Khua khatah zi thumang vive om ahih tak cianga maw, tangko in, tunin zi thu beka gamta, zi thu a mang, i vaihawmna leng khuapi vaihawmna leng hausate vaihawmna mah kimang thei lote, zi thu mang khempeuh hong kikhawm un cia tangko ci lo. A tangko tak cianga nupi pil khat in, "He, pai kei zo, zi le long ci va kei," cia a zi paisak lo. A dangte pai demdam. Kuan a lel pia dem ci tua pai lo pa ci. A lel. Thudan ko. Zi long ci vak pai kei na ci la zi thu mang a cianga pai lo ciangin. Tupa pen a ci lel penpen khatna buaih lukhu kipia. Cih khawng zong om thei zel ahih man tuninah hih upna a kibang i kia le khat veivei i upna thu ah hong nawngkaisakin piahtana om nasiatak a omte ahih manin nasiatakin thu ngen dih hiang. A ban gen suksuk le hi thei le a piangthak sa sinsen kiteng leng veih tua. Piangthak mel lo khawng i kitena le bel a zin lel, a zin lel maw, a pasal lel maw ci kithei mel lo a te cia om guap dih veng aw. Tuninah tete khawng zong tunin nasiatakin thu nget dih thupi hi. Cianginah Pasian a seh om dih. Na zi dih, na pasal dih, Pasian a seh om lo thei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian in i pian ma-in i nu gil sungah om lai-in i ni zah dih kiciangtan khin a, thu khempeuh a laibu sung kigelh hi ci-inah Late nambat 139, tang 17na kigelh hi. Pasian seh. A seh tawh kituak theihna in thu nget kisam hi. Tua cianginah om hithiat inla Pasian ka hihna thei in ci-inah Pasian aw i ngak, daitakah i ngak kisam mahmah hi sanggamte aw. Pasian thu tunin daitaka khawl dide a ngak dih deihhuai hi. Tua cianginah Pasian ngak ciang Pasian muan ngamna tawh ngak dih thupi hi. Pasian muang lo pia Pasian ngakna cih ciah a zi mu lo zo lo khawng na i khak kua le bel piahtana lel dan dih inah Pasian i ngak dan pen Pasian muanna tawh ngak dih hiam. Tua ciang na nuntakna sungah Pasian thu peuhpeuh thupisak lecin na thungetna zong Pasian nang hong thupisak dih hi. Topan minthanna tang ta hi. Tua ciang i lungsim kibatpih khawng tawh kiten a nuam hi. Khat in a thak duh in khat in a thak lo duh zong nawngkai maw? Lungsim kibang ding, deihdan kibang ding, ukdan kibang zong tampi tak tuninah hihte khawng gen dih thupi sa ing. Tua man tun Lai Siangtho dena teng khempeuh pen Topa zia tawh nuntak nading bek tham lo a, i khangno huna Topa hong piansak pen a thupiak mana ama thu a nuntak dih Topa nung deih ahihnate tunin ahi zizonna tawh gen a, tun Lai Siangtho khat zong i simsuk lai lang ko ta, i Lai Siangtho sim dih pen Timote masa sung pen thupi ka sa mahmah. Timote masa a lian 4 a neu 12. Nungin lai mah zong gen vangin, dena kong gen takte, ka gensa ka gen zongin, ka gensa a gen nuam hi lo, na zuih dih uh a gen nuam hi zaw hi. Tute ka lot ngahsa hi, tupa gen pen tu ci ci deih taka i theihsa ahi hang. En zui vel lo i ciang a gengen a kul hi dan dih hi. Timote masa a lian 4 neu 10, khangno lai na hihna hangin ah kuamah kisimmawhsak kei un, kuamah simmawh ding na om kei un ci. Bang dia kuamah simmawh ding ki-om thei hiam? Mi in hong simmawh thei, bang hang? Eite pen khatna, kampauna, kam ut banga pau, Pasian thu um lote tawh bang pau, ut banga kampau, ahih kei kam manlang denin i Lai Siangtho patna a simna, a lei a uk zo mite mi picing hi a ci a, lei uk zo lo Khristiante pen kuaman thu a sim lo hi, min simmawh hi. Tuate a nihna, gamtatna, i gamtatna Topa zahtak lo, mite zahtak lo, Pasian deih loh banga gamta i hih a leh, na Khristian hihna, na khangno hihna mite in hong simmawh hi. Pasian deihna bang i tam cia deihtak i kana i gamtat a leh, tuate mite simmawh thei in om lo hi. Ciangin ah Paul in ah ki-itna thupisak a, Pasian zong ki-itna thupisak a, tu ki-itna pen khat le khat ki-itna bek hi loin, note kisanggam bang, a sanggam laizom bang ki-it un ci. Tu itna mantakin neih ding thupi hi. Tu itna in ah hong kielsak lo hi. Tu itna in hong kitawngsak lo hi. Tu itna in ama phatna bek zong lo hi. Itna in mi hong mudahsak ngei lo hi. Itna in mi hong tawngsak ngei lo hi. Itna pen kiliansak lo, kiniamkhiat mahmah hi cih pen hih Lai Siangtho Korintu masa 13 sungah i muh ahi. Tuate i upna, khangnote upna pen thupi mahmah hi. Den zong sanggampa Suan Kim tawh keu gawp in ah, kong khatvei na nong sum piak, no lai piak hong pia kik leng, ken tu sangah nang hong it zaw, nang deih zaw. Ka cia tong di pe mah kong ci gawp mah zong. I nang pai kik le tu i, tu na tu upna. A hiang ken cia nang hih upna tak na zin zong tel nai lo kha di hi. Dena Suan Kim pen a thugentahna khat zong ka gen gawp a, tu zong gen nawn dah ning in ah. Tu ciangin ah upna. Tute sianthona ci. Gamtat, kampau, omdan, tutdan, khawldan. Nupite aw, hih pawlpite guaizem pha mahmah ve aw, ZPC nupite khawng cin maw. A papite zong a pastor sem dih bang leh a tai ziauziau thei dih danin puansut khawng tawh deihtak kizemin style thei mahmah hong kici. Kizem dan khawng, sianthona, i pumpi lungsim siangtho, Pasian deihna bang hiam cin tun, pawlkhatte in ah Lai Siangtho sungah i biakpiakna ding a liang man Topa in hong gen e. Pasalte sam sau lo dih, la tom lo lo dih ci-in. Ia, i drum sat pa den in ah a sam khawng na tom gawp ven. Tu zong a piangthak zong hi pah sinsan khol lo thei. A hiang Topa deihna bang gamtat pen Topa in deih hi ve. Halleluiah. Topa deihna gamtat deih hi ve aw. Nupite bang hong gen takteh, pawlkhatte pen AMC te nupi bangin a sam uh tan in cih khawng a gengen om e maw. Tunin ei Lai Siangtho sung muh dan nupite bang samtan lo ding. Tua ciangin ah Korintu masa a lian a samtante pen numei kizuak banga a gen hi. Lai Siangtho sungah samtan deih lo. Tua ciangin Korintu masa a lian 11 a neu 4 i et tak ciangin ah nupite numeite thu a gen ahi zongin, thu a ngen ahi zongin Pasian zahtakna a lu khuh dih ci ahi ve. Tua manin a lu a khuh in, hih na lukhuhna uh Pasian thu i manna ahi lam i theih ding zong Jesu min tawh hanthawn Topa minthanna tang ta hen. Tua pen sianthona, sianthona pen bang tungah Mu tiam cih leh thumanna ah, Pasian thu na manna uh leh i lungsim a siangtho ve aw. I lungsim siangthona thumanna cin gen suk lai hi. Thu-um mite etteh dingin na om un ci. Thu-um mite etteh dingin, hiah khat vei in patung mah zong gen. Thu-um lo mite etteh dia a kiom hi lo hi. Thu-um mite etteh dia hi. Pawlpite a kiom ngiat ahih lam i theih ding deih ing. Khangnote zong kizem dan, om dan, tut dan, khol dan. Lawmnun bel na lawng pen bell bottom khong gen nawn ken hong ci hang. Ko a bel hih ciang kiteng in ah. Tu laitak a teng hih ciang hong teng maw? Tawbo nuai a teng e. A leitung dan a i om tak ciang maw mite in ah etteh tak hong sa vet lo. Hong simmawh ziau hi. Tuni-in thu-um mite etteh dingin na om in. Ka nau Timote aw, ci-in ah Paul in lai na khak. Kei kong pai matengin mipi mai-ah Lai Siangtho simna, a khiatna genna le hanthotna tavuan na la in ci ei, halleluiah. Lai Siangtho a sim ngei lo tun no hiah khangnote, khangno ci-in ah hih laitak nong din uh thupi. Media lam thupi, praise and worship makai thupi, music tum thupi mah ta leh, tuni-in na khangno na a thupi nadingin Pasian kammal Lai Siangtho a sim ngei lo na om na huam? Tuni-in tukum Lai Siangtho sim kipan ta uh. I kipan nading a hih laitakah i hun patta i sim mah bangin chapter 1 ci ding aw, Mangte pau le bang ia a lian 1 na sung bek ni khatin sim ding pen hahkat mahmah ding. Tu Pasian thu ah i nuntak loh manin tuni-in hih sawltakte upna zong mi tampi takin taisan hi. Thuman thutak tawh i om loh manin, i theih loh manin, thuman thutak ah i om loh manin, pawlkhatte lamna bek thupisakin, kha nasepna thupisak ko bang, kha na sem semsem, kha nasep pen thupi in zong thusuak man mahmah zong a tuamtuam ka zat hun uh om mah. Ahi hang tu zong thupi mah e. Pasian thu nungta tunga i kilam ding pen Topan deih hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua bang dan tuni-in sanggamte hih laitakah Lai Siangtho simna, a khiatna genna, Lai Siangtho na sim uh teh, i sim bek lo, hoihtakin sim tak, Topan a khiatna hong gensak pen i lungsim nuam mahmah hi ve. Kitel mahmah e. Lai Siangtho sim bek ding ci lo, a khiatna gen thei ding, zah donga Pasian mai-ah ki-ap ding tuni-in khangnote Jesu min tawh hanthawn Topan minthanna tang ta hen. Denin, chairman pan Lai Siangtho hong tawi takte a koici dan peuhmah deih tak a cih lamah chairman sem dia a na kiging lua hi. Chairman sep ding bek ciang hi loin, nasep ma-a kiging ding, nasep takte Lai Siangtho a lawta hong gen ziau ding. Hiah board-te khawng chairman hong sem dingte in Lai Siangtho na leng hong sim theih loh teh, pek kha nuam hi veng aw. Pang bet nuam. Khol, khol, khol. No, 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 no. Cia dih taka dinga Lai Siangtho tang khat tang nih a sim ding na leng hong sim thei lo tuattuat cih bang pen chairman i sepna ka le Lai Siangtho tampi i lon ngah thei kei le i lon ngah za ding, lon ngah ding tu sim ding, Lai Siangtho en zong en veve ding. Tu-in na nuntakna hong bawlpha, i pawlpite a ngaite nuntakna bawlpha in thuman thutak Topa sungah i nuntakna zungkha i Topa minthanna tang ta hen. Kei zong hahkat tak a kat nidangin ka pano uh hiah Tuimang ah Presbyterian pastor in a om ngei Sia Ngaih Khua pen a Lai Siangtho a sim tak cianga Lai Siangtho le mina a Lai Siangtho a man lot ngah kai e. A Lai Siangtho mah bang a ci peuhmah cin teh taka hong simin ken a sim ding khempeuh lot ngah kai zong amah zong Pasian thu bang na hat mahmah in maw, a kha a tan loh man bek hi na. Tudan khawng tunin kihanthawn nading thupi a sa ka hi. Mi khempeuh na khantohna a muh theihna dingin Hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin sem in ci. Na khantohna a muh theih ding cih pen thupi mahmah ve aw. Hihte khangto tun maw? Ci mai ning ei, hih khuang tum bek zong e. Nidanga kei pa gen bang pen khangto mahmah, kamtuam la pen khangto mahmah. Nidanga a hih pen zong a kamtuam lai kei ci ka nge, kamtuam lai. Hawk a bau, hawk a bau mah in maw. In, a yang a tawpna tektek khai nung zom, tong zom to in. Ama khuang tum pan nuam, a ba lam hong nuam mahmah to ve. Tuni i khantohna, i lasakna, i kizemna, Pasian thu i upna, sawma khat piaknate, nuntakna thak teng i khantohnate mi maizah a kilang dia Topan deih hi. Halleluiah. Mite mai a khangto ni Topan thupha hong pia ta hen. Na khantohnate mite muh theihna dingin limtakin ngaihsun inla ci lo. Hahkatin sem in. Khangto mel lo. A nungguala tu Salman pa thugen takte ciah zel. Pawlpite na kikhawm lo cih leng sang cin va tu zel. Sia Buai in a nunggual taktakah a tut ciangin a paikhakna ding nai mahmah cih nai cih bang dana a paikhakna nai mahmah khawng a ngimkhak ding lau. Tute i kha nasep, i lamna, i dianna pen a thupi lo hi loin tu khempeuh zawh khantoh ding thupi hi. Tuni-in ei pen kual bangzah hiam aw pai khit tak cianga i kha lam taktak tawh kilam thei pan ahih tak cianga UPC i pai takte mah tawh guai amau la hong sa in a vekpi aw diang zuahzuah pahpah e maw. Amau late la diang, i lamate diang, i khiangate diang, i nungate diang, i kimate diang, mau lampi pek a na diang, a vekpi aw diang zuahzuah mah in kha tang baih mahmah. Ei pen khatvei la sa la kik, la sa la kik, thumvei, zavei khawng i kimkot tak cianga i kam, bang hia, kamtuam lang hong pai in takte nuamsa pan cih bang hi lo dina, phit phit ci deih taka khuang tum ma nuamsak in ding. Tua cianga khuang tum tak cianga a khuang tum pa bek amah tum saksak deih pen Topa kiang ki-ap dina nuamsa din, kha tawh na kidim din. Ciahsan din i khuang tum pa bang nusia leng maw cih dan lamsap ken cin maw. Tua bang dan zah donga Topa dia i khantohna pen a thupi mahmah ngaihsun dih hang. Tate, ka tate aw tuni-in ah kha lamah ka tate a nei vua. Lai Siangtho simna tuni-in tukum tak, tukumin papite na Lai Siangtho hong pholkhat i vua. Thak lo ta, thak lo lai inteh. A thakin koih kei vua. Ciang khatvei hia Sia Khup in bel hih khawng ai pek khawng kong pai uh teh, hong vui pha nuam pian ven, Lai Siangtho bu mah pua dih cina. Tu zong thupi maw, Lai Siangtho bu mah pua dih. Bang pua ta zong tuni-in khangnote i khantohna dingin Topa sungah dih ta tha la dih hia. Na lamdan uh, na lamdan uh a kilaih zel vo. Ahi changchang khawng lam vo. Hia Guam a khat pa pen a lam te, a khelkhel ang lam in ah. Ka ni ka lam uh te nuam cih ta nuam mah pen. Khat veivei mi lam kual ai bang ai ta lam ah go. Ci nom go pin. Amah a kha in sem ai ci nuam sa mahmah e. I lamdan zong a ngeidan om lo hi e. UPC lam cih khawng zong om tuan lo ve. Tuni-in ah tupa lam, tunu lam cih bel theutheu te khawng khat ve i lam khawng cing thei vatvat ven maw. Ciamnuihna khawng tubang lam zong om veve. A cin zong hampha maw, a muh zong hampha, a lam taktak lo hang zong a muhte zong hampha lai maw. Hih laitaka ka sung pa khat uh, Sia Thang kamtuam lai ven tawh a aw. Online a amah lam cih ta lam e. Sia Thang aw ai a kamtuam la pen. Sia Thang ai ngei ngau di. Amah aw a teng tan lam pen nuam sa peuhmah. Ei sang a siam zaw lai. Hei suang mahmah mi tu zong cing na le ei sa siam zaw ciang. Ei zong siam mahmah leng hut. A siam mahmah, a style mahmah, a nuam mahmah. Tuate ciang khan taka lam cih khawng zom in maw. Pasian a pen tuni-in ah a nuam theithei a om ding. Thuman thutak tawh dihtak kalsuan sinsen ding. I khantohnate mite in mu ding. Mite nungzuih thei ding i om ding Topa'n thupha pia ta hen. Mite nungzuih thei ding Topa'n om ding Topa'n thupha pia ta hen. Mite in hong muh tak ciang hih pa hih nu ci-a hong kohkoh ding pen ka deih het kei hi. Hih pawlpite pen tuni-in ah ei mite lakah mi hampha i hi hi. Zong Topa'n a lam ka bin Topa'n hong koih hi. Salan lai zong gamlak la, pahtawina la sa zong Topa'n a khuang tumte tuamtuamte hong koih hi. Tuni-in na lam dan uh, i kha nasep dante, i om dante ka et nena khat veivei ka lungkim mahmah hi. A hiang ka lungkim lohna pawlkhat ah hih tawh i tawp dih deih vet lo hi. A thutak tawh om lo a, a khuai banga a zulam a cih bang a zulam bek ding deih lo hi hang. Topa thu sungah kiptaka om a, i khantohnate mite hong simmawh theih lo ding. Leitung a bawlung siamte, siamna neite aw, kuamah tuh theih lo ding amau kilep zialzial e. Kuaman tuh thei lo, kuaman nawngkaisak thei lo. Bawlung siam ngial tak a kha siamte leng ka kha bang nak san mah, tuakte tennis khawng pen, tuakte volleyball bang pen, ka khuapite khat bang pen sang len thuk thei lo mah man. Hia, Tarzan cina, khaipu din tuat bang aw. A leng suk dih, tum suk ai cianga kuaman pang thei peuhmah lo ve. A tukte a khut pek zong leh taka cop suk lian. Tu danin Topa na i nuntaknate mite etteh, mite i zuih theih, mite in thupi hong sak dih Topa in deih hi. Vangam i tun dih zong Topa in deih mah, mite etteh tak dihin na om un, na khantohna mite lakah na lang uh, na kilangsak un cih pen tuni-in a thupi sa ka hih man tuni a i sermon bel bang hiam? Zion, nuntakna Pasian lo a nuntakna teng i gen a, tua ciang zion dan dihte gen a, tua ciang a kha lamah kalsuan dan dihte gen a, khangnote khangnona ah Topa deihna mah kalsuan a, thupha tawh i nuntaknate kiphungvuh bek tham loin kha lamah nuntakna thakte, lungdamna thakte, 2022 kum pen ka gensa, ka gen ngei hi. Note, hian a thulu ba be example ci nei vua. Be example a cihte a tua awng zalzal a, example suak hi lo. Kam a awngawng hi lo. Na gamtatna uh ah mite na muhte, hihte thuci maw, zuih ding kilawm ei. Tu bang a thunget dante, a lam dante, a kha nasep dante, a thugen dante, tuni-in a deihtakah etteh tak dia Topa i om theih nadingin tun ka lungdam mahmah diakin, a hih khawmtuang thang pia mahmah tuate hong gen toto hi. Bang ci leh kei a nidang lai pen amau a list zong hi a om dia. Amau a phoimaw, nu a phoimaw. En suan sang a phoi a hong kiten phot a nang pen. Ka cite kong selpuk nai lo. Thu hong etsak sakin. Hia, ko hih laitak ka kawk takte, ni nih ni thungetna pen na taka pawlpite a dia. Hih sania a kihel lo, ka nget lo teng na leng uh deihtak longto a ngen hi. Thu ngen in ah, pawlpi lamah active nai lo, a vung suan vung lam pial te lawi tonga dita a kikal toto hi. Ka cih ciang hih laitakah pen tunin kiselpokna mun hi kei. Ki-itna tawh thu kong genna ahi. I nuntakna sungah Topa in gualzawhna thupi tak hong ngah theih nading itna tawh kalsuan a, khangnote nuntak zia ding, i zizon dan ding, i picin nading, i silh i ten ding, i omdan ding, tun laitak bang peuhmah pen, khangnote pen, lawng pen, khawng, ai ke, min online a hong et tak ciang a muh thadah dih peuhmah hih tungah kah dih zong cik zia thuai pahmah ta hi. Mite nong nak en mahmah hi sanggamte aw. Mite nong nak en mahmah hi. Tua man deihtakin Topa sungah tuni a khawmtuang bang pen leitung khempeuh a kizel pah ziau dih ahih man mi hampha mahmah hi ve. Khatvei kahna, khatvei nong et khuavak, nuntakna khuavak hi zo a cih bang dana tunin Topa sungah i vekpi in ding ni. Ding nin Topa tungah ki-apna thak nei ding. Thugenpa zong nuamsa, ci mai ni nuamsa in ah, note tawh omkhawm nuamsa ing. Khangnote tawh om nuamsa ing. Ka khangno na nung phawksak vua, khangno lai in kei zong ka hih theihsa a, sih tanpha Topa lamah a kalsuan hi ing. Ahi hang kei zah a na kalsuan uh, i kalsuan zah a zong Topa in ei hong zang pah khol lo hi e. Ahi hang a hun hun teh Topa in hong zang to hi in ah, i tate pawl sung i nuntak kha lam sa lamah Topa in thupha tampi tak hong piakna ding ahi zongin, tuni-in dam lote a dingin, Malaysia, Thai, India te a ding zongin thu i nget ngei mah ngenin, i gama hong pai ding a kilawm ci-in Pasian kiangah i ngette, tuni-in ah Pasian kiangah i tai khempeuh, seuh lo i ten khempeuh tuni-in kipsak ding hi hang. A diakin laitakah Sia Khupte zi le tate bang seuh lo i ten sawt ta. A Pasian in a mangngilh le tam maw, ci dih le sap lo in maw, mangngilh peuhmah kenteh, a hun a cing nai lo hi, deuh thawh dih hi. Pasian in sep theih loh khat bek nei lo hi. Hih nop loh zong nei kei. Hong langbawl ngei kei Pasian in. Hong el lo. I deihna bangbang a Topa in a hun cin ciang hong pia ahih man deihtakin i vekpi in kiamna nei in hong stop dih hi. Halleluiah. Topa ka lungdam. Sak lo zong in cin. Tuni a Topa lai dong pai mimal khempeuhte tungah khangnote a khangno nau Topa nuamsa, nangma deihna bang kalsuan ngiat a, mite a din khuavak, ka khantohnate mite in mu a, ka pilna ka siamnate ka cing lote Topa nong thupha pia. Tuni in Topa teci khan ahi. Awle Topa, Hallel San Ning, Nu San Ning ahi zongin Topa a lamdang takin nong zatsak man ka lungdam hi. Ya Topa, khawmtuak nong zatsak man ka lungdam hi. Music buaite nong zatsak man ka lungdam hi. Media lam ahi zong Topa tuni taka hih banga thu le la tawh lungsim kikhat a nuamtak a hunte ka zat thei uh. Nangmah takin thupha hong pia toto dih leh. Halleluiah, Topa i lai tawh pai thei lo i na om na tate khempeuh a nuntakna uh ah nangmah nong kepsak a. Halleluiah, zing cianga nipi nite nuamtakin hunte zang to a, na minthannate a mu ngiat in thupha nong piak ding hehpihna kong ngen hi. Minthanna gualzawhna pahtawina khempeuh nang a ta hen. Tuni ka Pa ka Pasian, na tate tungah Topa na itna in vaihawm ding. Halleluiah, Topa tuni a khangnote Topa ka hih theih zah uh a, leitungah ka nuntakna nangman Topa Pasian. Halleluiah, Topa, Topa deih lo Topa Pasian nangman na thei a, nangma deihna bang le Topa nangma deihna bang kalsuan ding. Na tate tungah nangma nasem lianpi tak tungah thupha tawh na tate nong kaisak dih leh. Zing ciang Sunday nipi ni a Topa nuamtak a hunte zang dingin Topa thugen ding a, Topa chairman lasakna biakpiaknate nuamtak a zat ciang nong thupha hong pia in. Mai kigin ni ciang zong hih bangmah in ah khangnote tawh nuamsa in nangma biakpiaknate a banban a Topa zang to thei a, Kha Siangtho nong kithuahpih nong gualzawhpih nang le Topa aw, biakpiakna sermon ding Topa thugen ding, nangma thu Topa hilhcian dingte na tate nangman thupha hong pia, thupha nong kalsuanpih ding deih leh Topa tuni taka ka gen uh thu le late khempeuh nong siangtho namtui hong sang a, mai-ah Topa kigin nite nipi nite nuamtak a zat theih nang thupha nong piak dih leh Topa tuni taka a hun ka kipat pan tawp dong na Kha Siangtho nong ompihnate lunggulh in hih thu khempeuh san manpha tawh hong lei na kuam Jesu na min siangtho sung na hehpihna ngenin lungdam thu kong ko hi. Amen. Halleluiah.